Selâm aleyküm, sayğı dostlar! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Qırım devlet filarmoniyası, Qırım folklor ansambli yanında çalışqan Yıldızlar balalar studiyası ve onıñ reberi, Qırımda nam qazanğan artist Mayye Anafiyeva epimizni bugün tılsımlı bir aqşamğa davet ettiler. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые зрители и поклонники крымско-татарской культуры. Мы рады приветствовать вас на нашем празднике. В этот прекрасный вечер детская студия «Йылдызлар» при крымско-татарском фольклорном ансамбле «Крым» и ее руководитель, заслуженная артистка Крыма Майе Анафиева подарят вам незабываемую атмосферу красоты, грации и чарующих звуков. Endi çoq yıllar devamında Mayye hanum semereli çalışıp, Qırım medeniyetiniñ inkişafına özgün ve tekrarlanmaz bir isse qoştı. Özü oyun ustası ve yetekçi solist olaraq, o bir çoq balalarnı da oyun alemine celp etti. Aynı bugün biz bu yapılğan işlerge qıymet kesip, Mayye hanum ve balalarımıznen beraberlikte icadiy müitke dalacaqmız. Mayye hanum на протяжении многих лет покоряет сердца зрителей своим мастерством и преданностью любимому делу. Ее харизма и жизненная энергия никого не оставляют равнодушными. И этому доказательство наши прекрасные детки. Итак, встречайте, Майе Ханум Анафиева! Epimizge hayırlı olsun ve kontsertimizni Mayye hanum Anafiyeva başlay. Mayye Anafiyeva, sayğı dostlar, ve bizim kiçkene yıldızçıqlarımız. Vaşi aplodismenты, Mayye hanım Anafiyeva! Elbette, şübesiz, bugün bu salonda bir çoq insanlar, ana-babalar, mühlisler, Mayye hanımnıñ icadınıñ sevdaları ve er kesniñ yüreginde aytılacaq söz çoqtır. Şimdi ise men sanağa Qırım devlet filarmoniyasınıñ baş müdiri Kostenko Olesâ Vladimirovnanı davet etmege isteyim. Слово предоставляется генеральному директору Крымской государственной филармонии Костенко Олесе Владимировне. Добрый вечер, уважаемые гости. Добрый вечер. Хочу сказать, что, конечно, вот сердце радуешься, когда выходишь на сцену и видишь вот такой потрясающий творческий коллектив. Вот. Хочу сказать вам фразой, которая легла мне на душу, сказал ее Франсуа де Ларош-Фуко. И он сказал таким образом, что талантом э, нас наделяет природа, а вот то, как человек рас, распорядится им, этим, конечно же, распоряжается судьба. И вот мы сегодня все свидетели тому, как насколько, насколько благодарна э, судьба именно к вам, моя Леверовна. Спасибо вам за ваш талант. И что особенно ценно, что судьба сегодня благословна к этим маленьким звездочкам, к нашим маленьким красавицам, танцовщицам, потому что в их жизни есть такой потрясающий педагог. Вы занимаетесь, пожалуй, самым важным делом в жизни каждого человека – это воспитанием детей. Спасибо вам огромное. И от лица всего коллектива филармонии мы вас поздравляем с вашим творческим вечером. И вот вручаем такую благодарность. Спасибо. Sağ oluñız. Ve elbette, er şeyniñ temeli bu ecdatlarımızdan qalğan asabalıqtır, bizim milliy añanelerimiz ve halq oyunlarımızdır. Elbette, halq oyunı degende, birinciden aqılğa ağır ava ve haytarma kelmekte. Каждый ребенок, который знакомится с искусством крымско-татарской хореографии, свои первые шаги пробует в традиционном национальном танце «Ağır ava ve haytarma», включающий в себя медленную часть, плавно переходящую в зажигательную haytarmu. Итак, для вас дети наши станцуют «Ağır ava ve haytarma». Buyurıñız. Aqmescit yaşları. Aqmescit qızlarımız edi bu, qıymetli dostlar. Ve Aqmescit yaşları, qızları ne yapalar deseñiz, men ne aytarım? Elbette, yaşlar olğan soñ olar çoq şeñleneler, oynaylar, yırlaylar ve dülber Qırım Vetan boyunca kezeler. Amma ne içündir öyle oldı ki, Qırımda er bir yollar dos-doğru Sudaqqa alıp vara daima ve er vaqıt. Keliñiz şimdi biz de o yollardan kezeyik, Sudaqnıñ yolları kontsertimizniñ devamında. Sudağıñ Yolları burma da burma, ah aman aman, burma da burma. Ah, aman. Sudaq qızlarımızğa teşekkürler. Sağ oluñız. İnsan qayerde yaşasa olsun, Sudaq, Yalta, Aqmescit ya da Canköy, o yaşağan yerine mevcut işlernen oğraşa. Nevbetteki bizim qaramanlarımız, ğaliba, dağnıñ çetçiginde yaşaylar, çünki olar pek seveler mantar toplamağa. Keliñiz beraberlikte baqayıq, nasıl becerecekler olar bu ince işni. Mantar oyunı. Mantar oyunı edi bu, sayğı dostlar, ve baqıñ bu dülber mantarçıqlarğa. Sağ oluñız, sağ oluñız, balalar, maşallah. İşte, kontsertimizde er şey bir-birine bağlanıp kele yavaş-yavaş ve Maye hanım tırıştı insan ayatınıñ er bir tarafını qaplap almağa ve biz kördik, şimdi dağ eteginde yaşağan insanlar nenen oğraşalar, amma tasavvur etiñiz, deñiz yalısında yaşağan insan Nenen oğraşacaq aceba? Menimce, elbette, balıqçı olması kerek. Qıymetli dostlar, tekrarlanmaz bir şey, menimce, oldı. İlk kere bizim tarihımızda, medeniyet tarihımızda böyle şey, o qadar dülber qızlar böyle kütleviy şekilde bizim milliy nazik tım-tım oyunını icra ettiler. İşte, men eminim, aqşam devamında siz çoq kereler ayrette daa qalırsız. Maye hanım bizlerni quvandırmağa azır. Şimdi ise daa bir icadiy oyunı sizge seyir etmege teklif etem. Keliñiz, beraberlikte seyir eteyik. Çeber qızlar oyunı, qıymetli dostlar, şunı qayd etmeli ki, aynı bu oyun Tatlı Ses tarihında eñ muvafaqiyetli oyun dep tanılğan edi ve bunıñ içün Maye hanımğa ayrı teşekkürler bildirmege isteymiz. Ve bizim balaçıqlarımız ep quvandırmağa devam eteler bizlerni. Asılında Maye hanım kiçik balalardan başlap, büyüklergece geceni kündüzleri, kündüzlerini gece yapıp çalışmaqta. Şimdi bu sanağa Bizim kiçiklerimiz çıqacaq ve olar epimizge şaqalı-şeñli bir müitni bağışlamağa tırışacaqlar. Sanamızda ise efsaneviy Yavluq oyunı. Pomidor saçtım olsun dep, cebim para tolsun dep. Pomidor saçtım olsun dep, cebim para tolsun dep. Pomidorlar olmadı, cebim para tolmadı. Pomidorlar olmadı, cebim para tolmadı. Pom-pom, pomidor, qayda baqsam pomidor. Pom-pom, pomidor, ne acayip pomidor. Çapaladım qurudı, soñ suvardım çurudı. Çapaladım qurudı, soñ suvardım çurudı. Pomidorlar olmadı, yolaqlara dolmadı. Ümüt etken bir biñim, bir hıyarlıq olmadı. Pom-pom, pomidor, ne acayip pomidor. Qayda baqsam pomidor, qıp-qırmızlı pomidor. Pomidorlar, hıyarlar, kapustalar, soğanlar. Östürermiz, satarmız, oynap, külip yaşarmız. Qışta saçar qapısta, Şama-şaqay pek usta, Qışta saçar qapısta. Yapraçığı beş arşın, Tamam cabar taz başın, Yapraçığı beş arşın, Tamam cabar taz başın. Pom-pom, pomidor, Qayda baqsañ pomidor, Ne acayip pomidor, Qıp-qırmızı pomidor. Pomidorlar, soğanlar, Qapıstalar, oğanlar, Östürirmiz, satarmız, Oynap külüp yaşarmız. Alğışlar bizim kiçik oyuncılarımızğa, maşşalla, maşşalla, balalar. Ve onı qayd etmege isteyim, bu oyunda Tatlı Ses konkursında birincilikni elde etken edi. Ve bu daa bir kere Maye hanımnıñ, ocanıñ seviyesini tasdıqlay. Ve şunı qayd etmege isteyim, asılında Maye hanım nasıl meselenen oğraşsa da, olsun bu milliy ve añaneviy oyunlar ve olsun bu zemaneviy mod oyunlar, o er bir saada, er bir yönelişte daima eñ yüksek neticelerni elde ete. İşte biz pomidor cıydıq, alma topladıq, endi ne yapacaqmız? Endi, elbette, şeñlenecekmiz. Şeñlik oyunı. Bebek. Bebek. Maşalla, maşalla bizim yigitlerimizge, maşalla bizim qızlarımızğa. Öyle bir acayip körbek oyunı oldı. Yigitlerge baqıñ, sayğı dostlar, ayrı alğışlar bizim yigitlerimizge. Maşalla. Bizim milliy añanelerimiz şarq adet ve añanelerinen pek yaqındır. Ve bazıda aynı şu efsane ve añaneler ilham berip, yañı bir icat yolunı açalar. Türk efsaneleriniñ qaramanı Simurg quşı Maye hanumnıñ icadında yañı bir ömür aldı. Baht ve adalet temsili olğan bu obraz bir çoq mühlisleriniñ büyükten-büyük sevdasını qazandı ve bugün de-bugün bu oyun Maye hanumnıñ eñ güzel oyunlarından biridir. Qarşılaymız Simurg oyunı! Baht quşı men olayım, azbarıña qonayım. Aylıq degil, yıllıq degil, ömürlik yareñ olayım. Aferin menim hanzadelerim, Qızlarım, meleklerim! Sizsiz menim işanç, isteklerim, Bütün varlığım, ümütlerim. Sizge armuğandır menim varlığım, Bütün devletim, bütün hanlığım. Demircide dülber, cesür Meryem qız olğan. Duşmanlarğa boyun egmey. qılıçnen urğan, Vatan içün, halqı içün can feda etken bu dülber qız işte böyle qaraman eken. Bizim qaraman demirci qızlarımız. Say dostlar, elbette, daa bir mevzu bar ki, onsız da iç bir büyük tedbir olmaz. Bu, yalıboy, tat ve noğay meselesi. Kontsertimizde endi çoq şey olıp keçti, amma noğay ve çöl taraf yırları ne içündir biraz çette qalıp ketti. İşte bu meseleni doğurlamaq içün men doğma sudaqlı Emine Mustafayevanı sanağa davet etem. Çöllerde cürgen çal qoray, Qorayğa külgen kök saray, Kök sarayda Qonur bay, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday. Üskütte bilgi saçqan yaş, Temirçiden uçqan yaş, Kerçen elge açqan yaş, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday, Onı da körgen bu keday. Cennet Qırım cerinde, Qoray çülken çölünde, Menla Batır Edige qaldı efsanelerde. Cennet Qırım cerinde, Qoray çürken çölünde, Menla Batır Edige qaldı efsanelerde. Ey, tuvğan cerim, tuvğan cerim, noğayım. Ey, tuvğan cerim, tuvğan cerim, noğayım. Mustafayeva, sayğılı dostlar. Kerçekten de biz bunı is ettik. Ve elbette er bir insannıñ yüreginde ve şübesiz er efsaneniñ de öz sevgisi, öz qaramanı bardır. Ve er sevginiñ de öz efsanesi bardır. Kim bile, belki keçer zaman ve Maye hanımnıñ faaliyeti de efsanelerge çevrilir. Lâkin endi bugün bilemiz ki, bu işniñ temeli büyükten-büyük sevgidir. Öz işine, öz halqına, öz Vatanına ve, elbette, sevgili insanına olğan sevgidir. Bizim sanamızda sevgi ikâyesi. Sevgi efsanesi, sayğı dostlar, Mayye Anafiyeva ve Elvir bey Velişayev. Şimdi ise sanağa çıqacaq insan bir şeyge baqmadan daima dülber, daima nazik ve onıñ sesi daim olğanı kibi er bir insannı ayrette qaldıra. Keliñiz alğışlayıq sanada Qırımda nam qazanğan artist Afize Kasara! Arpa buğday daneler, Aman arpa buğday daneler, Aman yıqılsın meyhaneler, Yavrum yıqılsın meyhaneler. Terzi elin qırılsın, Aman terzi elin qırılsın, Aman dar geliyor dügmeler, Yavrum dar geliyor dügmeler. Aman döne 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 yar geliyor, Yavrum güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, Yandım güle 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 har geliyor. Arpa buğday çece olur, Aman arpa buğday çece olur, Aman güzeller güleç olur, Yavrum güzeller güleç olur. Meyil verme güzele, Aman meyil verme güzele, Aman ayrılması güç olur, Yavrum ayrılması güç olur. Aman döne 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 yar geliyor, Yavrum güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, Yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, Yavrum güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, Yavrum güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, Yandım güle güle güle. Çirmende çele çele, çirmende bağın ale. Çirmende çele çele, çirmende bağın ale. Çirmendeni çelgende oynasın oğul bala. Yüreği de gayreti bar oynasın. Ayağı da şehmeti bar oynasın. Ey yüreği de gayreti bar oynasın. Ayağı da şehmeti bar oynasın. Ey! Çirmende çele çele, çirmende bağın ale. Çirmende çele. Qızıl gülüñ bolayın, canımdan örgülayın. Qızıl gülüñ bolayın, canımdan örgülayın. Beganeler küstüse, küstümarıñ bolayın. Yüregide ğayreti bar oynasın, Ayağıda şahmatı bar oynasın. Ey, yüregide ğayreti bar oynasın, Ayağıda şahmatı bar oynasın. Qızıl gül oyma qoyma, Kim eken yarge toymaq? Qızıl gül oyma qoyma, Kim eken yarge toymaq? Qaysı bilmezniñ işi, Yar alıp yarnı qoymaq? Yüregide ğayreti bar oynasın, Ayağıda şahmatı bar oynasın. Ey, yüregide ğayreti bar oynasın, Ayağıda şahmatı bar oynasın. Özbekistan müitini bizde duydurdılar qızlarımız, çoq sağ oluñız. Biz ise devam etemiz, kene bizim aqşamımızğa keçemiz ve öz icadiy faaliyeti devamında elbette er bir horeograf çeşit oyun usulları ve çeşit halq oyunlarını ögrenip talil etmege mecburdır. Çünki tek böyle tarzda oyunlarnıñ hususiyetlerini menimsemege imkân peyda ola. Amma şahsen özüñ diger halq oyunını oynasañ, tolusınen onı is etesiñ ve ustalıqnıñ inceliklerini ögrenesiñ. Şimdi bizim sanamızda efsaneviy Lezginka oyunı. Qırım ansambliniñ oyuncıları, qıymetli dostlar ve Maye hanım Anafiyeva böyle acayip lezginka oyunını taqdim ettiler ve Qırım ansambliniñ oyuncı gruppası adından, bizim yigitlerimiz adından Maye hanımnı can yürekten hayırlaymız bu icadiy aqşam ile. Muvafaqiyetler! Yüzüm de cıydıq biz balalarnen beraberlikte. Sayğı dostlar, şimdi sanağa çıqacaq insan da çoq yıllar evelsi Qırım ansambli yanında çalışqan balalar studiyasında yırlamağa başladı. Ansamblnen beraber yaşadı ve ansamblden beraber östi. Şimdi ise o körümli yigit ve aenkli ses saibi oldı. Qarşılañız, sanada Arsen Bekirov ve onen beraber Emine Mustafayeva. Olar da Mayye hanımnı hayırlaylar. Öpmesem olmaz ah. Körmesem olmaz, qalbime uymaz. Seni bugün közlerime sürmesem olmaz. Olurmı olmaz, qalbime uymaz. Seni bugün, seni bugün körmesem olmaz. Belki yarın bir baar bahtı. Açılacaq, açılacaq pembeler, morlar. Ben yaralı, neyleyim sanki? Seni bugün, seni bugün öpmesem olmaz ah. Körmesem olmaz, qalbime uymaz. Seni bugün közlerime sürmesem olmaz. Olurmı olmaz, qalbime uymaz. Seni bugün, seni bugün körmesem olmaz. Uzun günler ne qadar ağır. Ağır günler, ağır günler ne qadar uzun. Yarınaca qala bilmem eken. Seni bugün, seni bugün öpmesem olmaz ah. Körmesem olmaz, qalbime uymaz. Seni bugün, seni sürmesem olmaz. Olurmı olmaz, qalbime uymaz. Seni bugün, seni bugün körmesem olmaz. Çoq sağ oluñız. Sayın dostlar, mına bu aman, aman, aman episi balaçıqlarımız bugün bu yerde toplandı, kontsertte iştirak etken endi Mayye hanımnıñ balaları, mümkün aytmağa. Keliñiz daa bir kere alğışlayıq olarnı eñ gürdeli çıqmalarnen. Maşşalla, maşşalla, elbette. Ve men eminim, salonda olğan er bir insan ister edi bu yerge çıqıp Mayye hanımnı hayırlamağa. Men ise Mayye hanımnı hayırlamaq içün bu Mayye hanımda tasil alğan, terbiye alğan balaçıqlarnıñ ana-babalarını davet etmege ister edim ki, ve ana-babalar komiteti adından sanağa Lilâ hanım Ablayevanı ve 42 ekinci mektebiniñ ana-babaları komiteti adından Saide hanım Nedostupanı davet etmege isteyim. Buyurıñız, Lilâ hanım, Saide hanım, buyurıñız sanağa. Maye hanım, biz sizni hayırlayıq. Böyle bir balaban, balaban bayram yaptıñız bugün bizge. Çoq-çoq sizge sağ oluñız. Bizim balalarımız sizge qatnap-qatnap öyle bir çoq oyun ögrendiler. Sağ oluñız sizge. Bu yufaçıq bir bahşış sizge. Mahsus bahşış ana-babalar adından. Есть еще правая рука у тебя. Я ее хочу позвать сюда, Земфира Ханум. Вот этот человек тоже очень много всего делает для нас, для наших детей. Sağ oluñız sizge. Мы вас очень любим. Это тоже вам. Ürmetli ve sevimli Maya hanımı, bizler ana-babalar adından sizni can-yürekten hayırlaymız. Bugün sizde bayram ve bizler ve ana-babalar içün, balalar içün bayram. Siziñ icadiy aqşamıñız hayırlı olsun! Sizge uzaq ömür! Epimiz sizge uzaq ömür, qaviy sağlıq, icadıñız ep parlansın, böyle balaçıqlarnı ögretken, qırımtatar halq oyunlarğa ögretkeniñizni çoq memnunmız ve sağ ol deymiz episi adından. Onıñ içün böyle çalışqandan soñ bizler sizni em raatlanmağa da davet etemiz. Onıñ içün spa-salonğa sizni davet etemiz. Ve mına böyle resimde olğanı kibi, siz er, er daim acayip ve nazik qalmağa tileymiz. Alla sağlıq bersin. Çoq sağ oluñız. Bayram hayırlı olsun ana-babalarğa! Maye hanum, a bu bir tatlı-tatlı tort Sizler içün biz yaptıq. Müzey içün ayttılar mında. İşte, sayğı dostlar, Qırımda nam qazanğan artist Maye hanım Anafiyevanıñ icadiy aqşamı soñuna yetip kelmekte. Sizler bugün belli bir derecede yapılğan iş areketleriniñ neticelerini kördiñiz. Lâkin eminim ki, bugünki aqşam uzun ve keñ büyük muvafaqiyet yolunıñ başıdır. Kelecekte Yıldızlar studiyasından halqımıznıñ aqiqiy yıldızları ösip çıqar ve bu bundan da büyük sanalarda daa çoq balaçıqlar çıqışta bulunar, Qırım folklor ansambli erkânında ise yañı Mayye Anafiyevalar peyda olur. Ve aqşamımıznı yekünler ekenmiz, men sanağa bu işniñ temelini qoyğan, Ukraina ve Tatarstanda nam qazanğan sanat erbabı, Qırım folklor ansambliniñ yolbaşçısı Server Kakuranı sanağa davet etem. Buyurıñız! Men isteyim adamlar mabet olsun, Oyun-külkü iç bitmesin, çoq olsun. Aydın küneş parıldasın semada, Quvanç olsun yem-yeşil adamızda. Men isteyim nağmeler ep yañrasın, Ağır ava qaytarmalar çalınsın. Em yırlasın, em oynasın balalar, Ferahlansın analar ve babalar. Şenlik kelsin, şenlik kelsin, Yeşil ada güllesin, Çeşit-çeşit çiçek açsın, Çiçek açsın qoqusı. Oz yerine, oz yerine, Bülbül yırlasın tañda, Ne de güzel yaşaması Vatanda. Men isteyim anam, babam sağ olsun, Çırayları solmaq bilmesin, külsün. Körmesinler artıq keder ömürde, Sevinç olsun olarnıñ yüreginde. Şenlik kelsin, şenlik kelsin, Yeşil ada güllesin, Çeşit-çeşit çiçek açsın, Çiçek açsın qoqusı. Oz yerine, oz yerine, Bülbül yırlasın tañda, Ne de güzel yaşaması Vatanda. Yaşasın bizim Vatanımız, Yaşasın bizim balalarımız! Sağlıq, selâmetlik, tınçlıq, amanlıq! Epiñizge baht tileyim! Bahtlı oluñız! Şenlik kelsin, şenlik kelsin, Yeşil ada güllesin, Çeşit-çeşit çiçek açsın, Çiçek açsın qoqusı. Oz yerine, oz yerine, Bülbül yırlasın tañda, Ne de güzel yaşaması Vatanda. Şenlik kelsin, şenlik kelsin, Yeşil ada güllesin, Çeşit-çeşit çiçek açsın, Çiçek açsın qoqusı. Oz yerine, oz yerine, Bülbül yırlasın tañda, Ne de güzel yaşaması Vatanda. Yaşasın parlaq yıldızımız Mayye hanım Anafiyeva! Çoq sağ oluñız ve elbette er kes añlağandır, balalarnen çalışmağa bek qıyın. Oña kerek küç, taqat, sabır, aqıl ve esası, sevgi. Bala sevgisi, balalarnı sevmek, mana şu doğru yolda alıp barmaq. Bugün de bugün men belesem, şu balalar bek bahtlılar, çünki büyük ustanıñ yanında çalışalar ve inanıñız ki, olardan, bilmeyim, 100% olmasa, amma 80 faizi büyük sanağa çıqacaq insanlar. Onıñ içün men kene de toqtamayıp, maqtanap aytam, maqtanıp aytam, bizim parlaq yıldızımız, Qırımda nam qazanğan sanatçı ve bugün de bugün şu dans oyunlarımıznı inkişaf etken, tam milliy usulünde çalıştırğan Mayye hanım Anafiyevanıñ Alla savluğı bersin, yolu icadı yolun açıq olsun, qaviy olsun, sağlam olsun. Hayırlı olsun. Sağ oluñız. Endi köresiz, balalar öz işlerini başlay yavaş-yavaş. Lâkin bizler bu kontsertni teşkil etmege. Onı keçirmege yardım etken insanlarnı mıtlaqa qayd etmege kerekmiz. Endi bu insan aqqıda ayttılar, amma kene de büyükten-büyük teşekkürler Maye hanımğa qol tutqan onıñ yardımcısına ve kontsertmeysteri Zemfira Mustafayevağa. Zemfira hanım. Elbette, büyükten-büyük teşekkür Qırım ansambliniñ ticariy müdirine Nazife hanım Bekirovağa. Nazife hanım, çoq-çoq sağ oluñız. Ayrıca büyükten-büyük teşekkürler Qaradeñiz Prodakşn kompaniyasına ve onıñ baş müdiri Elzara hanım İslâmovağa. Art Krım şirketine ve onıñ yolbaşçısı Zolotogorskiy Valeriy Nikolayeviçke de büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Ve, elbette, bugün bizler bu yerde toplanğan soñra Qırım muzıkalı teatriniñ ve onıñ müdiri Filippov Sergey Vladimiroviçke sağ oluñız aytmağa ister edik. Büyükten-büyük teşekkürler. Ve ayrıca maddiy yardım köstergen Qırım ansambliniñ ve Maye hanımnıñ yaqın dostlarını qayd etmege ister edik. Bular Resul ve Remzi ağa Velilâyevlar, Elzara hanım İslâmova, Seyran bey Osmanov, Müdeser Celâlov, Eskender Memetov, Seytumer Berberov, Sadıq bey Tabaq, Riza bey, Yusuf Qaraqursaq ve Zarema hanım Mustafayeva. Çoq-çoq sağ oluñız, hanım ve efendiler. Ve endi söz bu aqşamnı teşkil etken, bizlerni quvandırıp bir yerde toplağan Mayye hanımğa. Buyurıñız, Mayye hanım. Ürmetli ana-babalar, ürmetli dostlar, sağ oluñız kelgen içün. Sağ oluñız, balalar. Siz pek yahşı oynadıñız. Siz Men daa sağ ol aytmaq isteyim episi adamlarğa ki, kim mağa yardım berdi. Qırım ansambli, oyuncılar. Sağ oluñız, balalar, sağ oluñız, qızlar, sağ oluñız, episi kim keldi, ansambl Qırım, sağ oluñız. Daa sağ ol aytmasa, Server ağa, sağ oluñız. Alisiya hanum, sağ oluñız. Spasibo vam bolşoye za vaşu podderjku. Spasibo bolşoye. Ya hoçu poblagodarit naših şvey, kotorıye nam oçen silno noçü şili, uspeli vse kostümı şit. Sağ oluñız, Niyara hanum, Mayre hanum, Zarema hanum, sağ oluñız, vam poklon! Ya vseh hoçu poblagodarit, spasibo vam bolşoye, spasibo za podderjku, sağ oluñız. Endi Mayye hanım aytqan soñra, keliñiz epimiz oynayıq, sayıq dostlar. Sizge büyükten-büyük teşekkürler, siz barsız, demek sanatçı içün er şey bar, ömür devam ete ve çalışmağa mümkün ve kerek. Çoq-çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün ve men daa bir kere tekrarlayım, eminim, bu Mayye hanımnıñ büyük yoluna çıqqan birinci adımlarından olsun. Çoq sağ oluñız!